¿Tu lavadora Frigidaire de carga frontal presenta problemas al cerrar la puerta? Tenemos el repuesto que necesitas. Presentamos la palanca picaporte de puerta, un repuesto genérico de excelente calidad, fabricado con materiales resistentes y duraderos. Compatible con lavadoras Frigidaire, White Westinghouse y Kenmore, y con múltiples números de parte como, entre otros. Este repuesto asegura un ajuste firme y confiable, ideal para reemplazo directo. Diseñado para garantizar el correcto funcionamiento de la puerta de tu lavadora, prolongando la vida útil del equipo. Palanca picaporte de puerta para lavadora Frigidaire de carga frontal. Fácil instalación, durabilidad comprobada y compatibilidad garantizada. Disponible ahora. Haz clic en el enlace para comprar.